etanol, lõhna järgi tundub nii . ja seal peaks ka hobuseid olema . No ikka omajagu . 800 . aga siin lihtsalt tead , üks ratas käib ühtepidi ringi , teine teistpidi , et siin taga tihvrilukku asju ei ole . aga hoiab julgelt peal . loodame , et saab teise vooru edasi . ja nüüd siis ka tänane ainukene Jaaguar , mida me siin näeme , Ragnar Lall , numbriga 99 . 330 tuleb siia Elviste . 330 .